Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amara bil birra wat ta'ati wal ihsan wa nahaa 'anil uquqil wal zulmi wal 'udwan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh arsyada ilal birri was-silati wal karamah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, wa qad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad fazal fawzan 'azima. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, saya berpesan kepada diri saya dan kepada seluruh sidang Jumat sekalian, marilah sama-sama kita berusaha menjadi hamba yang bertakwa dengan melaksanakan segala amal saleh yang diperlukan oleh Allah, di samping menghargai segala nikmat Allah, dan di waktu yang sama sentiasa menjauhi diri dari melanggar batasan-batasan Allah dan larangannya, agar kita dinaungi dengan rahmat dan inayahnya di dalam kehidupan ini, serta dimasukkan kita ke dalam surga di akhirat kelak. Sidang Jumat yang berbahagia, rezeki bukan hanya sekadar wang ringgit dan harta benda. Rezeki juga mencakupi ilmu yang bermanfaat,
Hidayah Allah menjadikan kita orang mukmin, persekitaran yang baik, jiran yang baik, tempat kerja yang selesa, sahabat-sahabat dan keluarga yang memahami kita juga dikatakan sebagai rezeki. Anak-anak yang soleh dan solehah, malah kecukupan keperluan harian meliputi makan minum, pakaian, tempat tinggal, kenderaan, keperluan pendidikan dan kehidupan juga merupakan rezeki. Salah satu rezeki yang sangat berharga dan boleh menjadi saham di akhirat kepada kita adalah anak-anak. Allah berikan kita anak-anak sebagai satu amanah, ujian dan anugerah yang sangat berharga. Mereka dipinjamkan kepada kita, justru ianya wajib dipelihara, dijaga dan dididik dengan sebaik-baiknya. Anak juga dikaitkan sebagai perhiasan bagi ibu bapa, sekaligus kebanggaan di kemudian hari. Namun di samping anak juga boleh menjadi fitnah atau ujian, bahkan menjadi musuh jika salah didikan dan asuhan. Sidang Jumat yang dirahmati sekalian, dalam Al-Quran Allah memperingati kita bahawa anak-anak mempunyai beberapa kedudukan sama ada di dunia maupun di akhirat. Antaranya, pertama, di dunia sebagai perhiasan, di akhirat sebagai pemberi bantuan. Allah berfirman menerusi surah Ali Imran ayat 14. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر والمقنطرة من الذهب والفضة والخيل والمسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Artinya, dijadikan teras indah dalam pandangan manusia cinta terhadap apa yang diinginkan berupa perempuan, anak-anak, harta benda dalam bentuk emas dan perak, kuda penyelihan, haiwan ternak dan sawah ladang. Itulah kesenangan hidup di dunia, dan di sisi Allah lah tempat kembali yang baik. Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bersabda, salah satu rezeki yang Allah kurniakan yang boleh menjadi saham di akhirat ialah anak-anak yang soleh dan solehah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi Muhammad sallallahu bersabda, apabila seorang anak Adam itu mati, maka putuslah amalannya kecuali 3 perkara. Sedekah jariah atau ilmu yang memberi manfaat kepada orang lain, atau anak yang saleh yang berdoa untuknya. Hadis riwayat Muslim. Kedua, penerus keturunan dan khalifah di bumi, manakala di akhirat sebagai imam ikutan yang bertakwa. Kedudukan anak juga dianggap sebagai penerus garis keturunan sesuatu generasi dan cita-cita hidup dari kedua ibu bapanya. Sebab itulah
Mereka biasanya terbentuk dari cara didikan dan asuhan kedua ibu bapa. Jalan yang dinukilkan oleh Allah menerusi firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 133 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Am kuntum syuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Artinya, apakah kamu menjadi saksi saat maut akan menjemput Yakub ketika dia berkata kepada anak-anaknya, apa yang kamu sembah sepeninggalanku? Mereka menjawab, kami menyembah Tuhanmu dan Tuhan nenek moyang, yaitu Ibrahim, Ismail dan Ishak, yaitu Tuhan yang Maha Esa, dan kami hanya berserah diri kepadanya. Manakala mereka juga adalah bakal menjadi pendorong ke arah kepimpinan insan bertakwa yang bakal membawa kita sehingga ke syurga. Dijelaskan dalam surah Al-Furqan ayat 74 yang bermaksud, dan orang-orang yang berkata, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami pasangan kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati kami, dan jadilah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ketiga, anak di dunia sebagai pengikat kasih sayang suami istri, manakala di akhirat sebagai peguam yang akan membantu. Anak juga mempunyai pengikat kasih sayang antara hubungan suami istri dan juga menjadi benteng pertahanan dalam hubungan kekeluargaan yang bermasalah. Bila suami istri bertengkar, anak sering menjadi penyejuk. Bila mana melihat anak, hati pasti kurang marahnya. Bila hubungan yang semakin retak, anak juga yang menjadi penyelamat. Pasangan sudah pasti memikirkan nasib anak mereka jika apa yang tidak diingini berlaku. Anak bukan sekadar lahir untuk menjadi pelengkap di dalam rumah tangga. Lahirnya mereka membawa 1000 makna. Mereka adalah cermin pribadi kedua bapa mereka. Mereka adalah simbol utuhnya hubungan kekeluargaan. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyebut, jika anak itu menjadi penghafaz Al-Quran, mereka merupakan aset berharga di akhirat kelak. Hadis daripada Muaz ibni Anas al-Jihani radhiyallahu anhu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a al-Qur'an wa 'amila bima fihi alaysa walidahu tajan yaumal qiyamah dawu ahsana min dawin syamsi fi buyutid dunya law kanat fikum wa ma dhannukum billadhi 'amila bihadza." Maksudnya, sesiapa yang membaca Al-Quran dan mengamalkan isi kandungannya, maka pada hari kiamat kedua ibu bapa akan dipakaikan mahkota. Sinarnya lebih terang daripada cahaya matahari berada di rumah kita. Bagaimana menurut perkiraan kalian? Bagaimana agaknya ganjaran untuk orang yang mengamalkan sendiri? Sidang jemaat berbahagia, jadilah diri kita ibu bapa yang berakhlak dan tidak menyusahkan anak-anak dengan karena dan tindak tanduk kita yang boleh membebankan mereka untuk taat kepada kita. Permudahkan jalan dan cara
supaya mereka mampu taat, kerana dengan cara itu kita perlu mereka menuju syurga Allah. Sedaya mungkin anak-anak ingin mentaati kita, tetapi kita juga perlu memberi komitmen dan bertolak ansur dengan kadar yang patut, agar mereka mudah mengikuti kehendak dan suruhan kita. Sekiranya sebaliknya berlaku, kesannya amat buruk, seperti pernah dinukilkan oleh Imam Ibn Al-Qayyim, maka tidak ada yang lebih merosakkan seperti kelegaan serta kelalaian ayah mereka dari mendidik dan tanggungjawab terhadap keluarga. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Huzaifah radhiyallahu anhu dalam satu hadis yang panjang, katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, patahnya ujian, fitnahnya ujian seorang terletak pada istrinya, hartanya, anaknya, dirinya dan jiran tetangganya, dapat dihapus dengan solat, puasa, sedekah, mengajak kita kebaikan dan mencegah kemungkaran. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sidang jemaah sekalian, setiap dari kita haruslah sedar, sebagai ibu bapa dan ayah membesarkan anak-anak biarlah dengan rasa cinta dan kasih sayang. Kita marah atas perasaan kerana cinta dan kasih sayang. Kita menegur dan membetulkan mereka dengan cinta dan kasih sayang, agar kita mendapat cinta dan kasih sayang dari Allah, serta dipermudahkan kita demi mendidik mereka di zaman yang penuh mencabar ini. Maka bagi siapa yang masih mempunyai anak-anak yang berada di bawah tanggungan kita, didiklah mereka agar menjadi aset berguna di dunia dan di akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya di antara istri-istrinya dan anak-anakmu ada yang menjadi musuh bagimu, maka berhati-hatilah kamu terhadap mereka. Dan jika kamu maafkan dan kamu santuni serta ampuni mereka, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. اللهم صل وسلم وأرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيد عبادك أبي القاسم سيدنا مولانا محمد وعلى وصحبه وبارك وسلم. رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله وحده وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaat yang dikasihi sekalian, sebagai Muslim menjadi satu kewajiban kepada kita untuk sentiasa berniat mempertahankan kemuliaan agama Islam. Walaupun negara dalam keadaan aman, kita tetap berniat, berazam dan bersiap sedia untuk membela Islam serta umatnya. Jika berlaku gangguan dari musuh-musuh Islam terhadap kedaulatan Islam dan umatnya, Rasulullah SAW bersabda, "Man mata walam yaqlu walam yuhaddits bihi nafsah mata ala syu'batin min nifaq." Artinya, barang siapa meninggal dunia sedangkan dia pernah ikut berperang atau tidak pernah meniat dirinya untuk berperang di jalan Allah, maka dia mati di atas satu bahagian dari kemunafikan. Hadis riwayat Muslim. Sidang jemaah yang dimuliakan sekalian, sesungguhnya Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Maksudnya, sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat di atas Nabi. Maka wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat dan salam ke atas Nabi. Nabi SAW bersabda dalam hadis yang sahih daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Man shalla 'alayya wahidatan shalla 'ala Allah 'alayhi asyra wa hatta anhu asyra qati'at." Maksudnya, barang siapa bersalawat ke atas aku satu kali, maka Allah membalasnya dengan merahmatinya, dan Allah memberikan ganjaran pahala kepadanya sebanyak 10 kali, dan Allah menghapuskan dosa-dosanya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Allahumma inna na'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, ampunilah seluruh kaum muslimin, sama ada yang hidup atau yang telah mati. Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada penyakit sapa, penyakit gila, penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk. Ya Allah, berikan petunjuk hidayah rahmat-Mu kepada sekalian hamba-hamba-Mu dan kepada pemimpin kami, terutamanya Raja Pemerintah Kedah Darul Aman Aminul Karim Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badrisha, serta Raja Muda Tengku Syarafuddin Ibni Sultan Salahuddin, serta kaum kerabat baginda, supaya sentiasa beramal dengan kitab-Mu dan sunnah Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam, dan Engkau lanjutkan usia baginda berdua dalam keadaan selamat, sehat sejahtera, semoga dengan kesihatan yang baik. Telah Engkau kurniakan kepada baginda berdua, terlaksanalah pemerintahan yang adil lagi diridhai oleh-Mu. Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hamba-Mu. Engkau indahkanlah akhlak kami, Engkau perbaikilah pergaulan antara kami, Engkau berilah kami dan penyakit lemah, malas, berfikir dangkal dan buruk budi pekerti. Ya Rahman, Ya Wadud,
Engkau bajilah keluarga kami, anak-anak istri kami, saudara mara kami, jiran tetangga kami dan seluruh urusan mereka yang kami kasihi. Engkau jadikanlah kami umat yang mempunyai ketinggian akhlak dan budi, serta menjadi teladan yang baik kepada manusia yang lain. Ya Allah, jadikanlah negeri Kedah kami ini sebagai negeri yang makmur, rakyatnya hidup bersatu padu dan dilimpahi berkat serta rahmat dari sisimu. Engkau jauhkanlah kami dari bala dan kerosakan. Engkau tambahkanlah nikmat-Mu kepada kami. Engkau berikanlah kepada kami kebahagiaan hidup di dunia dan hidup di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullahal 'azima wa yadhkurkum واذكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. So, rapat dan berkumpul.
Iya, motor ya.